a te Atua. Sans plus tarder, nous allons faire une lecture qui se trouve dans l'Ancien Testament, dans le livre du prophète Amos, au chapitre 9, et nous lirons à partir du verset 13, uniquement en français, bien entendu. E rave mai tātou hōʻē taiʻoraʻa nā tātou i roto i te puta Amota i te pene 9 ʻīrava 13. Taiʻo noa mai tātou nā roto i te reo farāni. Amos 9:13. Voici, les jours viennent, dit l'Éternel, où le laboureur suivra de près le moissonneur, et celui qui foule le raisin, celui qui répand la semence, où le moût ruissellera des montagnes et coulera de toutes les collines. Verset 14. Je ramènerai les captifs de mon peuple d'Israël, ils rebâtiront les villes dévastées et les habiteront. Ils planteront des vignes et en boiront le vin. Ils établiront des jardins et en mangeront les fruits. Et tout le monde dit Amen. Alors, c'est vrai qu'à la lecture de ces quelques versets, il semblerait que ce soit aussi des versets de circonstance. E mai teie taiʻoraʻa tā tātou i rave iho nei, e riro rā i teie mau taiʻoraʻa tātou, ʻo te mau parau ia, ʻo te mau ʻohipa e tupu nei. Voici les jours, dit l'Éternel, ʻO teie te mahana ʻo tā te Atua i parau où le laboureur suivra de près le moissonneur. E te taʻata ʻārote e peʻe atu ai i te taʻata ueue huero. Déjà dans ces premiers versets, il nous est parlé d'un temps qui se précipite. E i roto i te mau ʻīrava mātāmua, tē haʻapiʻi ra ia tātou i te parau nō te hōʻē tau e vitiviti nei. Pour ceux qui ont l'occasion de travailler dans le faʻaʻapu, on sait très bien que lorsque vous plantez une graine ou une plante, il faut quand même quelques mois avant que ça sorte de terre et que ça porte son fruit. Vous êtes d'accord ? ʻOutou tei mātau te ʻohipa faʻaʻapu, ʻia tanu ʻoutou te hōʻē huero i roto i te repo, e ui e tīaʻi te tahi mau taime, hou aʻe ʻoia e matara mai mai roto mai te repo. Ensuite, cela dépend de l'endroit, de la terre où vous avez jeté la semence. E muri mai te huru ia o te repo, tōna maitaʻiraʻa e tāna e tupu mai. Sur le parking, au fond du jardin, vous avez un beau citronnier. E i ʻō aʻe i niʻa nei, i te hopeʻa roa, e ʻite ʻoutou tē vai ra hōʻē tumu tāporo nehenehe mai. Mais pour qu'il puisse donner des citrons toute l'année, parce que c'est un arbre qui donne des citrons toute l'année, il a fallu quand même 8 ans. E nō te hoturaʻa mai teie tāporo i roto i te hōʻē matahiti, e au i tīaʻi e vaʻu matahiti. Au bout de la cinquième année, j'avais envie de le couper. E nāʻinaʻi ʻoutou pae matahiti, hinaʻaro ʻoutou e tāpū roa te tumu tāporo. Aujourd'hui, il est hors de question de couper ce citronnier. E i teie mahana, ʻua ʻī roa teie tumu tāporo i te tāporo. Surtout que cet arbre attire le regard de beaucoup en ce moment. E teie tumu rāʻau, tē ʻume ra te rahiraʻa o te mata o te taʻata i teie taime nei. Mais je dirais, c'est tout à fait normal. E mea pāpū maitaʻi te reira. Alors, que veut dire la parole de Dieu lorsqu'il est dit que le laboureur suivra de près le moissonneur ? E ʻoia ʻo te parau nā te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou, e te taʻata ʻārote, e peʻe ʻoia i te taʻata ueue huero. Tout simplement parce que Amos, sous l'inspiration de l'Esprit de Dieu, montre par là que le temps se raccourcit, que le temps se précipite. Nō te mea i terā tau te Atua i mua ia Amota, tē haʻapiʻi atu ra ʻoia e te anotau, e tē haere noa atu ra ʻoia i te vitivitiraʻa. Et ici, il est parlé de certaines circonstances, de certains événements qui se précipitent. E i ʻō nei, tē haʻapiʻi ra ia tātou i te tahi mau ʻohipa e tupu mai, e tē vitiviti nei ʻoia i te tupu. S'il est vrai que Amos a prophétisé pour le peuple d'Israël, E parau mau ʻua tohu te perofeta Amota nō te tamariʻi ʻĪteraʻera. On va pas revenir sur l'histoire d'Israël, mais après que Titus ait rasé Jérusalem, brûlé le temple et déporté plus d'1 million de personnes à l'époque dans l'Empire romain. ʻEita tātou e hoʻi mai i niʻa iho i teie ʻāʻamu o te faʻatiʻahia i te parau o te tāninaraʻahia teie fenua e teie mau taʻata. Des prophéties avaient quand même été données par Dieu qu'un jour il ramènerait son peuple dans son pays. Teie parau tohu ʻo tā te Atua i tuʻu atu iāna, ʻo te parau atu ē, ʻia tae i te hōʻē tau e faʻahoʻi mai te Atua i tāna mau tamariʻi nō roto mai i teie mau fenua. Finalement, 2000 ans après, 2000 ans d'errance, le Seigneur a ramené le peuple d'Israël dans son pays. ʻO te ʻohipa ia i tupu 2000 matahiti i muri mai, ʻua faʻahoʻi mai te Atua i tāna mau tamariʻi i niʻa i tō rātou fenua. Et en 1948, la nation d'Israël a commencé à exister après un vote de la Société des Nations. E i te matahiti 1948, e te matahiti terā, e te tamariʻi ʻĪteraʻera haʻamata e haʻamau i tō rātou tiʻaraʻa. Depuis 1948 jusqu'à aujourd'hui, on s'aperçoit que beaucoup de prophéties se sont réalisées, se réalisent, mais avec une, comment dire, une précipitation. E, mai te reira matahiti, e te mau parau tohu, e te haʻamataraʻa i te rahi mai i roto i te faʻaʻiteraʻa te ʻohipa e tupu i roto i terā anotau. Et jusqu'à aujourd'hui, les événements s'enchaînent. E tae roa mai i teie mahana, tē tupu noa ra te mau ʻohipa. Parce que je veux croire qu'il y a aussi le temps de Dieu. Nō te mea tē tiʻaturi nei au ē, tē vai atoʻa ra te taime o te Atua, te tau o te Atua. Il y a le temps de Dieu. Et je crois que nous vivons des moments tout à fait extraordinaires, mais des temps très difficiles. Manaʻo vau tē ora ra tātou i te hōʻē tau faʻahiahia mau, terā rā, e mau tau fifi mau. Je vais pas vous refaire les dernières informations de ce qui s'est passé il y a plus de 48 heures en Iran. E, ʻaita vau e faʻatiʻa atu ia ʻoutou, e te mau ʻohipa e faʻaineine ra e riro i te tupu i roto i teie nei mau fenua nō Irania. Cette nouvelle guerre doit être pour nous, pour chacun d'entre nous, des signes avant-coureurs du retour de Jésus en gloire. E teie nei mau ʻōpuaraʻa i te tamaʻi, e hōʻē teie nei mau tāpaʻo, mai tā te Fatu i parau, e riro ʻoia i te tupu e tae mai i tō tātou tau. Mais vous savez très bien qu'avant le retour de Jésus en gloire, il y a d'abord l'enlèvement de l'Église. E, ʻua ʻite ʻoutou i te hoʻiraʻa mai nō Ietu i roto i tōna ra hanahana, nā mua roa e tupu te ʻiritiraʻa o te ʻĒtārētia. Et si nous sommes au rendez-vous de l'enlèvement de l'Église, c'est que nous sommes sur la bonne voie, hein. Mai te mea tei roto tātou i te tau nō te ʻiritiraʻa o te ʻĒtārētia, tāpaʻo faʻaʻite te reira tei niʻa tātou i te hōʻē ʻēʻa maitaʻi. Car selon, bien sûr, par exemple, les Thessaloniciens, E mai te pāpaʻihia i roto i te Tetaronia. Il est dit que les morts en Christ ressusciteront premièrement. E tē nā ʻōhia ra, e te feiā atoʻa i pohe i roto i te Mesia, ʻo rātou tei tiʻa mai nā mua roa. Que l'Église qui est restée pour l'avènement du Seigneur sera enlevée sur les nuées du ciel à la rencontre du Seigneur. E ʻĒtārētia i vai mai i niʻa i te fenua nei, e ʻiritihia rātou nō te fārereiraʻa i te Fatu i roto i te raʻi. Et la parole de Dieu nous dit : heureux ceux qui ont part à la première résurrection, donc à l'enlèvement. Tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, e ao nō te mau taʻata atoʻa tei ō atu i roto i teie nei ʻiritiraʻa. Et à la résurrection de tous ceux qui nous ont précédés déjà dans la gloire. E tae noa atu i te mau taʻata i tiʻa faʻahou mai, mai te pohe, e tomo atu i roto i te hanahana o te Atua. Car la parole de Dieu nous dit : la seconde mort n'a point de pouvoir sur eux. E i niʻa ia rātou, ʻaita roa te piti o te pohe e mana i niʻa iho i teie nei mau taʻata. Amen. Alors la question, c'est : est-ce le temps ? Est-ce le temps ? E te uiraʻa, ʻo teie ānei te tau? Alors, c'est une interrogation, mais ça peut donner pas mal de réponses à cette interrogation. Est-ce le temps ? E tiʻa i te noaʻa mai i te tahi mau uiuiraʻa, ʻo terā ānei te tau? Avant de développer le sujet, je voudrais encore citer un exemple avec Abraham. E, mai te mea e hiʻo mai tātou te hiʻoraʻa e rave mai tātou te tau nō Abrahama. À partir de la promesse où Dieu lui a dit qu'il serait un jour père et que Sarah serait une mère. E, i roto i te parau nā te Atua, e, ʻoia ʻo Abrahama tē tiʻa mai i niʻa i te fenua nei, e tōna hoa Tara, ʻoia te metua vahine. Entre la naissance de Isaac, entre la naissance de, enfin, entre la promesse qui a été donnée à Abraham et la naissance d'Isaac. E, mai te reira tau te tiʻaraʻa o Abrahama i te fānauraʻa o Itaata. Il y a eu quand même 25 ans, hein. E 25 matahiti te ārea. C'est long, hein, quand Dieu vous fait une promesse. E, mea huru ātea, terā huru parau tohu. Parfois, on pense que c'est tout de suite là, ça va pas tarder. E, te tahi taime tātou, hinaʻaro tātou, te reira hoʻi taime, taime hoʻi e parauhia. Et puis on s'aperçoit que les mois passent, les années passent et, ben, la promesse n'est toujours pas là. E ʻo tātou tē tīaʻi noa ra tātou, mai hemo atu hōʻē ʻāvaʻe, piti ʻāvaʻe, hōʻē matahiti, ʻaita taua parau tapu ra i tupu mai. Finalement, Abraham est devenu papa, il avait déjà 100 ans, hein. E ʻo Aperahama, ʻua metua tāne mai ʻoia i te 100 o tōna matahiti. Il a fallu aussi 13 années de patience à Joseph, à rester dans les geôles de la prison de Pharaon. E ʻua roaʻa atoʻa ia Iotefa, 13 matahiti tīaʻiraʻa, e tōna faʻaea-noa-raʻa i raro aʻe i te faʻatītīraʻa a Faraō. Il avait des visions, il avait des promesses à l'âge de 16, 17 ans, il voyait des choses extraordinaires dont il ne saisissait pas la portée. e roaʻa iāna te tahi mau ʻōrama e rave rahi, te tahi mau moemoeā, e ʻaita rā ʻoia e pāpū maitaʻi i tōna auraʻa. Mais pour qu'il puisse un jour devenir l'un des hommes forts du pays d'Égypte après Pharaon, il a fallu qu'il attende pendant 13 années en tant qu'esclave et dans la prison. E hou aʻe ʻoia ʻa riro mai ai ei taʻata rahi, e tiʻaraʻa mana i roto i te fenua nō ʻAifiti, e au iāna ʻia tīaʻi e rave rahi matahiti i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i te faʻatītīraʻa. Quand on est prisonnier, ça fait long, hein, ça fait long. On voit pas l'horizon. On ne voit que des barreaux. I roto i te fare tāpeʻaraʻa, mea huru roa atoʻa. Et pourtant, Dieu va sortir Joseph de sa prison. Il aura 30 ans. E inaha rā, ʻua tātara mai te Atua iāna mai roto mai i te fare tāpeʻaraʻa e rave rahi taime. Et encore, ce n'est qu'au 38e chapitre du livre portant son nom que Dieu va enfin parler à Job. E i roto i te 38 te pene i reira ʻo Iopa i te matararaʻa mai. Dans la situation de Job, qui était une situation pour lui incompréhensible, c'est long. E ʻua ʻite tātou te oraraʻa nō Iopa, e oraraʻa teie ʻore e manaʻohia e tupu mai. Et finalement, Dieu va lui parler juste au dernier chapitre de son livre. E inaha hoʻi, ʻua paraparau mai te Atua iāna. Combien de fois, peut-être, as-tu dit, Seigneur, parle-moi ? E hia taime tō ʻoe parau noa raʻa, e te Fatu, ʻa paraparau mai na ʻoe iāʻu. Montre-moi. E ʻa faʻaʻite atu ia rātou. Je sais pas trop bien où j'en suis actuellement. E ʻaita mātou tē roa nei te tīaʻiraʻa. C'est souvent une question que j'ai posée au Seigneur dans mes temps de recueillement, de jeûne, de prière. E hōʻē terā mau uiraʻa tāʻu e uiui nei i roto i tāʻu mau tau pureraʻa, mau tau haʻapaeraʻa māʻa. Mais parfois, il semblerait que Dieu, entre guillemets, prend du plaisir à rester dans le silence. E te tahi taime, i roto i te tahi hiʻoraʻa, e vaiiho noa ʻoia iāna e faʻaea noa i roto i te muhu ʻore ra. Il y en a même, il y a des hommes de Dieu qui ont été considérés comme des revivalistes, qui ont même osé dire, Seigneur, parle-moi ou je meurs. E tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata nō te Atua, te tahi taime i riro ana atoʻa i te parauraʻa atu ia rātou, te Atua, ʻa parau mai na. Mais Dieu a fini par parler, mais en son temps. E terā rā, ʻua paraparau mai rā te Atua ia rātou i te taime o te Atua. Et je pense qu'il est un temps où Dieu désire que nous changions nos priorités et que nous puissions nous préoccuper plus de lui, de ce qu'il désire lui, plutôt ce que nous voulons nous. E te tahi taime e haʻataere na te Atua ia tātou i roto i tā tātou mau ʻohipa hinaʻaro, nō te tiʻaraʻa ia tātou i te fāriu mai i niʻa iho iāna, ʻia rave tātou i tāna. Je crois que je viens de donner une parole de rhéma à quelques-uns. D'ailleurs, c'est une question que Élisée posera à son serviteur Guéhazi, qui a voulu le tromper. E hōʻē teie nei uiraʻa ʻo tā Iritaia i ui atu i tāna tāvini. Lorsque Naaman a voulu offrir des biens après sa guérison au prophète, Élisée a refusé. E i tō Naamana aniraʻa atu ia Iritaia nō te faʻaoraraʻa i tōna maʻi, ʻua pātoʻi ʻoia. Mais cela n'a pas échappé à l'œil, à l'oreille du serviteur Guéhazi. E ʻaita i mahemo te reira i mua i te mata, i te tariʻa o Teati. Et croyant que son maître ne le saurait pas, il est allé arrêter Naaman sur le chemin de son retour pour lui demander que finalement son maître acceptait de recevoir les quelques biens qu'il lui avait offerts avant. E nō te ʻore rā e ʻite tōna fatu, i te haereraʻa atu i pīhaʻi iho iāna, i te aniraʻa atu iāna, ʻia fāriʻi ʻoia i teie nei mau taoʻa ʻo tei pūpūhia mai iāna. Ainsi, dans le deuxième livre des Rois, au chapitre 5 et au verset 26, voici ce que Élisée va dire à Guéhazi. E i roto i te piti o te mau ariʻi, ʻo teie tā Iritaia i parau ia Teati. Mon esprit n'était pas absent lorsque cet homme a quitté son char pour venir à ta rencontre. Est-ce le temps de prendre de l'argent et de prendre des vêtements, puis des oliviers, des vignes, des brebis, des bœufs, des serviteurs et des servantes ? Est-ce que c'était le temps ? Guéhazi ne pouvait pas répondre. E ʻo terā ānei te tau, tā Iritaia i parau atu ia Teati. Et finalement, Guéhazi est sorti de la présence d'Élisée avec la lèpre de Naaman. E muri iho ʻua haere atu ra ʻo Teati rāpae i te nohoraʻa o Eriteia e terā rēpera ʻo Naamana. Alors, nous pourrions donner quelques images sur cette réponse d'Élisée à Guéhazi. Est-ce le temps de prendre de l'argent, des vêtements, des oliviers, des vignes, etc. ? E ʻoia, ʻo tā tātou e tiʻa e hiʻo mai, ʻua tae ānei te tau, te taime, i te raveraʻa mai i teie nei mau taoʻa. On peut être préoccupé aujourd'hui par notre vie, bien remplie, je pense, et on a des plannings chargés. E tiʻa paha ia tātou e manaʻo ē, e tātou i teie mahana hinaʻaro tātou ʻia ʻī i tā tātou mau fāriʻi. Et c'est vrai que nos objectifs, c'est de réussir dans la vie, de gagner de l'argent, d'être bien. E tā tātou mau ʻōpuaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia manuia tātou i roto i tā tātou mau ʻohipa, ʻia rahi mai te faufaʻa. Et on investit, on investit, on projette. E tē faʻatupu nei tātou i te mau ʻōpuaraʻa, tē hoʻo nei, tē ʻaufau nei. Et peut-être même trop. E pēneiaʻe paha e ʻua rahi roa i te tahi taime. Parce que l'on oublie que le temps est en train de se précipiter, de se raccourcir, parce que les prophéties concernant l'enlèvement de l'Église arrivent à grande vitesse. Nō te mea tē moʻehia ra e tātou te tau o te Atua, tē vitiviti nei ʻoia i te poto, e te hoʻiraʻa mai nō Ietu tē fātata nei. Et cela peut être un piège pour nous, frères et sœurs. E te reira e riro ei herepata nō tātou e mau taeaʻe tuahine. Actuellement, certains se font des ennemis dans leur propre famille à cause des terres. Te tahi taime, tē vai ra te tahi mau fētiʻi, e tē ʻenemi nei rātou ia rātou nō te fifi fenua. C'est à moi, c'est pas à vous. Nāʻu teie, e ʻere nā ʻoutou. Et Dieu sait exactement à qui appartient la terre. E ʻua ʻite au, ʻo vai te fatu o te fenua. Mais pour lui, c'est pas cela qui doit t'arrêter dans ta vie spirituelle. E ʻeiaha te reira e riro ei tāpeʻapeʻaraʻa ia ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa i te pae vārua. Parce que on dit des choses, on se bagarre et après, ben, c'est Dieu qui doit supporter notre absence, notre manque de spiritualité. E i roto i te mau ʻohipa e tupu mai teie te huru, e riro tātou i te haʻafifi i te Atua, i tātou i te ʻereraʻa tātou i tō tātou oraraʻa vārua. Parce qu'on s'est fâché avec un tel, un tel, un tel. Nō te mea ʻua riri tātou i terā taʻata, i terā taʻata, i terā taʻata. Donc, est-ce le temps de prendre de l'argent et de prendre des vêtements, puis des oliviers, puis des vignes, puis des brebis, puis des bœufs ? Jusqu'où s'arrêtera ton désir, ta convoitise ? E ʻua tae ānei te tau e ui ia ʻoe e ʻohi mai i teie nei mau faufaʻa, teie nei mau taoʻa, teie nei mau ʻanimara, e ʻo terā ānei te mea maitaʻi nō ʻoe? Au peuple d'Israël, Dieu parlera au travers de la bouche du prophète Aggée. E te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, ʻo tā te Atua e parau mai mai roto mai ia Au chapitre 1, verset 4. E i roto i te pene 1 ʻīrava 4. Est-ce le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrissées quand cette maison est détruite ? ʻO te tau ānei teie nō ʻoutou i te tiʻahaparaʻa i roto i te mau vāhi, o te mau fare i vāvāhihia? Dieu faisait un reproche au peuple parce qu'ils se préoccupaient plus de leur maison, de leur confort, plutôt que de la construction du temple, de la maison du Seigneur. E tē faʻahapa nei te Atua i te mau taʻata i te reira tau, nō te mea tei roto rātou i te haʻapaʻo noa raʻa i te paturaʻa i tō rātou mau fare, ʻore hoʻi i te hāmani i te hiero o te Atua. Bien sûr, le matériel, c'est important parce que nous vivons dans un monde, dans ce monde. E pāpū maitaʻi te ʻohipa materia, mea faufaʻa te reira o tā tātou ia e ora nei. Mais cela ne doit pas prendre le dessus et nous accaparer et nous préoccuper. E ʻeiaha rā te reira mau ʻohipa e nā niʻa mai i te ʻohipa nā te Atua. Car nous pouvons préoccuper de nos maisons, et c'est une image de notre vie, de nos projets. E parau mau maitaʻi, e ui tātou ʻia haʻapeʻapeʻa, ʻia haʻapaʻo i tō tātou nei oraraʻa, tō tātou mau ʻutuāfare. Et délaisser le temple que je suis, le temple du Saint-Esprit. E te ʻore atu e taoʻa atu i te hiero, o te hiero o te Vārua Maitaʻi. Car n'oubliez pas que, selon Corinthiens, que nous sommes le temple. E ʻia moʻe tātou i roto i te Torinetia, tē parau ra ʻoia ʻua riro tātou ei hiero. Et qu'en tant que temple, nous devons prendre soin de notre témoignage, de notre vie. E nō te mea ʻo tātou te hiero o te Vārua Maitaʻi, e ui tātou ʻia aupuru maitaʻi iāna, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi iāna. Les événements que nous vivons actuellement, ces événements mondiaux, doivent attirer notre attention. I roto i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao, ʻia riro te reira nō tātou ei feruriraʻa. Alors, j'écoutais il y a quelques heures le témoignage d'une personne qui n'avait pas entendu qu'il y avait eu des bombardements dans sa ville. E faʻaroʻo te tahi taʻata ʻo tei faʻatiʻa ra, e ʻaita ʻoia i ʻite e tūpitahia tōna ʻoire. Enfin, plutôt, elle n'avait pas entendu les avertissements du Premier ministre leur disant qu'il fallait faire attention, se mettre à l'abri, parce qu'il y aurait éventuellement des attaques. E ʻaita ʻoia i ara i roto i te parau faʻaararaʻa a te pāpaʻi parau rahi, e au ia ʻoutou, e pāruru ia ʻoutou, nō te mea e tūpitahia mai. Donc le journaliste lui a posé des questions. Comment ça, vous ne saviez pas qu'il pouvait y avoir des attaques ? E ʻua uiuihia atu ʻoia i te nāʻōraʻa atu, ʻaita ʻoe i ʻite e tupu te tamaʻi? Vous n'avez pas la télévision ou la radio ? E ʻaita tā ʻoe ʻāfata teata, ʻaore rā te rātio? La personne a répondu, vous savez, moi, j'ai pas de radio, j'ai pas de télévision, ça ne m'intéresse pas. E ʻua parau atu te taʻata, ʻaita tāʻu ʻāfata teata, ʻaita e rātio, e ʻaita vau e ʻāfaro te reira mea. Oui. Est-ce que vous comprenez ? Tē māramarama ra ānei tātou? Même ici, en Polynésie, il y en a, ça les intéresse pas ce qui se passe ailleurs. E, ʻoia i Pōrīnetia nei, ʻaita atoʻa e taʻata e tahuʻa maitaʻi atu. Non, nous, on a le soleil, on a le lagon, on n'a pas de souci. ʻAita mātou, tē vai ra te mahana, tē vai ra te miti, ʻaita hōʻē haʻafifi. Pourquoi voulez-vous que je me préoccupe de ce qui se passe dans les nations ? E inaha te parau ra, parau nā te Atua, e au ia tātou ʻia feruri, ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. Eh bien, je pense que nous devons aussi être sages et être au courant de ce qui se passe. E manaʻo vau, nā roto i teie nei mau taiʻoraʻa, tē ara ra tātou te mau ʻohipa e tupu. Du moins, au moins pour prier, pour intercéder, pour demander au Seigneur de préserver notre peuple, notre nation. E i roto ānei i te pureraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i tō tātou nūnaʻa. Car s'il y a un conflit en Europe, Mai te mea e tupu te aroraʻa i Europa. Que l'on veuille ou que l'on veuille pas, on sera quand même impacté ici. E hinaʻaro tātou ʻaita, e te reira, e fārerei atoʻa tātou i te reira fifi. Déjà, si le pétrole n'arrive pas par le détroit d'Ormuz, le prix à la pompe va augmenter ici. E riro te tahi mau ʻohipa e maraʻa te moni i niʻa. La farine va augmenter. E maraʻa te farāota i niʻa. Tous les aliments de première nécessité vont augmenter. E pauroa mau ʻohipa o tā tātou e mātau nei i te rave, e paʻuma tōna moni. Et certains vont dire, oui, non, mais ça, c'est la faute à notre gouvernement. Ils savent pas gérer. E parau te tahi pae, ʻaita hape nō tō tātou nei faʻatereraʻa o te fenua, ʻaita rātou i ʻite nāhea e faʻatere. D'ailleurs, en mars, je vais pas voter pour un tel ou pour un tel, hein. Ā, teie ʻāvaʻe māti, ʻaita e māʻiti nō terā, e nō terā. Mais c'est pas forcément leur faute. E ʻere hape nō rātou. Le problème, c'est que c'est un problème qui est mondial maintenant. E teie nei fifi, te ao atoʻa na. Et que si les prix augmentent, Mai te mea e maraʻa te hoʻo o te māʻa i niʻa. Faut pas jeter la faute sur les autorités, mais c'est comme ça, on est impacté, qu'on le veuille ou non. E ʻere e fifi nō te mau tiʻamana e faʻatere nei, te reira nō roto te fifi i teie nei ao tātou. Qu'est-ce qui va se passer encore ? E aha atu ā te mau ʻohipa e tupu mai? Beaucoup de gens vont fuir certains continents pour venir en Polynésie. E rave rahi mau taʻata e horo rātou i tō rātou fenua nō te haere mai i Pōrīnetia nei. C'est s'ils ont les moyens. ʻIa au i te faufaʻa e vai ra ia rātou. Mais sur Moorea, il y a quand même quelques familles des pays de l'Est qui ont acheté des hectares sur Moorea. E Moʻorea e rave rahi mau taʻata ʻē, ʻo tei hoʻo e rave rahi tā o te fenua. Sur Bora Bora, ce sont des Américains. I Pora Pora, te mau Marite. Les gens essaient de se retrouver, ils veulent se sentir en sécurité quelque part. Te hinaʻaro te taʻata, maoti rā i te haereraʻa hōʻē vāhi e manaʻo rātou e pāruruhia rātou. Quand il y a eu les événements en Nouvelle-Calédonie il y a plus de 2 ans, E te tupuraʻa i terā ʻati, terā fifi i Taratoni. La plupart des familles d'origine polynésienne qui vivaient depuis des années en Calédonie, ben, ils ont pas, tout de suite, ils ont dit, il faut retourner en Polynésie, hein. E te rahiraʻa o te mau taʻata. Faut pas traîner, hein. Taʻata Tahiti, taʻata Pōrīnetia e ora ana i Taratoni, hinaʻaro pauroa rātou e hoʻi mai i Pōrīnetia nei. Donc, je rappelle, Dieu nous parle et nous dit, est-ce le temps pour vous de vous préoccuper de certaines choses et vous ne prenez pas soin du temple que vous êtes ? E te parau ra te Atua, ʻua tae ānei te tau e au ia tātou ʻia haʻapaʻo noa tō tātou maitaʻi, i tō tātou oraraʻa, ʻore rā e haʻapaʻo i tō tātou hiero. En fait, pour résumer, je dirais que nous découvrons que le désir de Dieu, c'est non seulement maintenant de procéder à une accélération du processus dans les événements, E parau vau ē, i roto i te hinaʻaro o te Atua, e tē vai ra te mau ʻohipa e haʻamata ra i te vitiviti, i te tupu. Mais par là même aussi d'accélérer les promesses de bénédiction pour chacun d'entre nous. E ʻoia atoʻa te haʻavitivitiraʻa e rave rahi mau haʻamaitaʻiraʻa nō tātou tātaʻitahi. Nous voulons croire que dans les derniers temps que nous sommes en train de vivre, Dieu va manifester sa gloire d'une manière extraordinaire sur la Polynésie. Tē hinaʻaro nei au e tiʻaturi ē, te Atua i roto i teie mau tau i mua nei, e niʻiniʻi mai te Atua i tāna haʻamaitaʻiraʻa i Pōrīnetia nei. Parce que depuis des années, nous prions, nous prions, nous jeûnons pour que le Seigneur visite notre nation. E nō te reira, e mea faufaʻa nō tātou i te pureraʻa, i te pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i tō tātou mau nūnaʻa. Dieu n'a jamais oublié nos prières. ʻAita roa te Atua e tāuʻa ʻore i tā tātou mau pure. Et notre Père tient ses promesses. E tē tāpeʻa nei ʻoia i tāna mau parau i tapu mai. Donc nous allons vivre bientôt des temps extraordinaires. E fātata e ora tātou i te hōʻē mau tau faʻahiahia mau. Des temps qui sera difficile pour les nations. E tau fifi nō te mau nūnaʻa. Mais pour nous, le peuple de Dieu, du moins en Polynésie, une accélération des bénédictions et des promesses de Dieu. E i ʻō nei rā, ia tātou i Pōrīnetia nei, e riro te mau haʻamaitaʻiraʻa i te vitiviti, i te tupu mai. Donc, attendez-vous à la bénédiction de Dieu, elle peut venir à un moment ou à un autre. E tīaʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nā te Atua, e riro i te tupu mai terā taime, terā taime. Il travaille avec son peuple. E ʻohipa ʻoia nā muri i tōna nūnaʻa. Parce que c'est lui le maître de la moisson. Nō te mea ʻoia te fatu o te faʻaʻapu. C'est lui le maître de la moisson. Ce n'est sans doute pas sans larmes que vous priez. E ʻere nā roto i te reira huru faʻanahoraʻa ʻoutou e pure. Pour sortir vainqueur de l'épreuve. E nō te manuiaraʻa mai ʻoutou i roto i teie mau tāmataraʻa. Mais il y a aussi une promesse. Tē vai atoʻa ra rā hōʻē parau tapu. Ceux qui sèment avec larmes ʻO tē ueue mā te roimata. Moissonneront, E ʻoʻoti ʻoia. Moissonneront avec chant d'allégresse. ʻOʻoti ʻoia mā te ʻūmere i te tire. Celui qui marche en pleurant. ʻO tē haere mā te ʻoto ra. Quand il porte la semence. Quand il porte la semence. E ʻia amo rātou i taua huero ra. C'est-à-dire les sujets de prière, le fardeau qu'il a pour les âmes, la semence. E te mau tumu pure, teie mau hopoiʻa, teie mau huero. Revient avec allégresse. E hoʻi mai ʻoia mā te ʻoaʻoa. Amen. ʻĀmene. Donc, selon Amos, chapitre 9, ʻIa au tā Amota i te pene 9. Il y a des temps où tout s'accélère. E tae te hōʻē tau e vitiviti te mau ʻohipa i te tupu. Des temps où Dieu décide de remplacer nos années qui semblent perdues. E i te taime te Atua e mano ai i terā mau matahiti o tā tātou i pau na. Par des années riches et bénies. E mai te mau matahiti taoʻa rahi e te faufaʻa. Des années où vous mangerez et où vous vous rassasierez en célébrant l'Éternel. Amen. E mau mahana ʻoutou e tāmaʻa ai i roto i te ʻī rahi, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Il y a une promesse qui est donnée dans Joël chapitre 2, verset 25, on le lit en français. E mai te mau parau tapu o tā Ioera e parau ra i roto i te pene 2, ʻīrava 25. Je vous remplacerai les années qu'ont dévorées la sauterelle, le jélek, le hazim et le gazam. Alléluia, je vous remplacerai. E mono atu vau ia ʻoutou. Vous mangerez et vous vous rassasierez. E tāmaʻa ʻoutou, e ʻī ʻoutou. Et vous célébrerez le nom de l'Éternel. E faʻahanahana ʻoutou i te iʻoa o te Atua. Je veux croire que cette année 2026 E tiʻaturi vau i roto i teie matahiti 26. est une année prémisse pour de grandes choses qui arrivent cette année pour chacun d'entre nous. ʻO te ʻōmuaraʻa ia o te mau haʻamaitaʻiraʻa nō tātou tātaʻitahi. Au vu de l'accélération des événements au niveau mondial. I roto i te vitivitiraʻa o te mau ʻohipa e tupu nei i roto i teie nei ao. C'est pourquoi, mon frère, ma sœur, reste vaillant, E ʻoia, tōʻu tuahine, ʻia araara atu tātou. Persévérant, Tāmau maite. Et Dieu a le contrôle de tout. Tei te Atua te faʻatereraʻa i te mau ʻohipa atoʻa. Mais pour le moment, Nō teie taime nei. C'est le temps pour toi, pour moi, pour nous, E tau ia nō ʻoe, nōʻu nei, nō tātou. Non seulement de continuer à chercher le Seigneur, ʻEiaha noa i te ʻimiraʻa i te aro o te Atua. Mais de nous attendre à des réponses extraordinaires. E tīaʻi rā i te tahi mau pāhonoraʻa faʻahiahia mai nō ʻō mai ʻoutou. Pour ton mari, pour tes enfants, Nō tā ʻoe mau tamariʻi. Pour ton épouse, Nō tā ʻoe vahine. Pour tes parents. Nō tō ʻoe mau metua. Tu pries, tu intercèdes, tu jeûnes. E pure, e haʻapae. Tu verses des larmes. E maniʻi i tō ʻoe mau roimata. Eh bien, Dieu se souvient de tout cela. E manaʻonaʻo, e haʻapaʻo mai te Atua i te reira mau ʻohipa. Et comme dit l'Ecclésiaste au chapitre 3, E ʻoia i roto i te Firipi pene 1. Il y a un temps pour tout sous le soleil. E tau tō te mau mea atoʻa nei. Chaque chose est prévue pour son temps. E te mau ʻohipa atoʻa ʻo tei faʻanahohia nō tōna ra tau. Par notre Père. E tō tātou nei Metua. Qui connaît la destinée de chacun. ʻO tei ʻite i te oraraʻa nō tātou tātaʻitahi. Et tout le monde dit Amen. Alléluia. Seigneur, nous voici devant toi, tous unis dans ta maison. Nous avons soif de t'entendre, nous avons faim de toi, ô Seigneur, manifeste-toi. Seigneur, nous voici devant toi, tous unis dans ta maison. Nous avons soif de t'entendre, nous avons faim de toi, ô Seigneur, manifeste-toi au milieu de nous. Montre ta grandeur, Seigneur de gloire, règne sur nos cœurs. Seigneur, nous voici devant toi, tous unis dans ta maison. Nous avons soif de t'entendre, nous avons faim de toi, ô Seigneur, manifeste-toi, ô Seigneur, manifeste-toi. Étends tes mains, Seigneur, sur les grands et les petits, sur les anciens et sur les jeunes. Merci pour la parole que tu as laissée sur notre cœur ce matin. Parole de vie, parole de puissance. Alléluia. Parole qui renouvelle, parole qui fortifie, parole pleine d'espérance. Si quelqu'un se trouvait ce matin dans une situation particulière, difficile, un combat âpre et qui lui semble sans fin, aujourd'hui, tu parles à son âme, à son cœur. Alléluia, parce que le jour du Seigneur vient maintenant. Car c'est le temps de Dieu pour toi, cette année, de passer de la mort à la vie et des ténèbres à son admirable lumière. C'est pourquoi crois et reçois ce que tu as entendu maintenant dans le nom de Jésus et sois libre. Qu'il en soit ainsi. Et tout le monde dit Amen et Amen. Gloire à Dieu. Voilà, que le Seigneur soit béni. Et puis, sans plus tarder, nous allons laisser la place à nos jeunes, à notre jeunesse qui va venir. Et ensuite, nous clôturerons ce culte et nous reprendrons dans un quart d'heure après avec l'Assemblée générale extraordinaire. Merci. Mea tiʻa tātou i teie nei, te taime o tā tātou nei mau feiā ʻāpī, muri mai, 15 miniti fārerei faʻahou tātou nō tā tātou rururaʻa rahi o te ʻĒtārētia. ʻIa ora na, ʻia ora na, amen. Alors, c'est une joie encore pour, ben, les responsables et surtout nos jeunes d'être là devant vous et qu'ensemble nous vous interprétons un chant qui s'intitule Jésus m'aime. Jésus m'aime, Jésus t'aime, Jésus nous aime. Sentez-vous libre de chanter, de danser avec nous. Alléluia. Alléluia. Je vais vous inviter à vous lever. On va terminer par la prière. Vraiment, Seigneur, nous te remercions, nous te glorifions, nous te louons de ce que tu nous as réunis dans ce lieu, parce que tu nous as fait du bien et parce qu'encore, Seigneur, nous voulons te dire que nous t'aimons, Seigneur, parce que toi, tu nous as aimés le premier. Merci pour l'exhortation, merci de nous avoir redonné encore la force et le courage de surmonter encore toutes les épreuves, Seigneur Jésus, et tout ce qui se passe dans le monde, Papa. Nous voulons encore te dire merci et de raccompagner tous ceux qui rentreront et de vraiment bénir ce temps que nous allons passer, Seigneur Jésus, pendant l'Assemblée Générale Extraordinaire. Merci encore de nous donner ce cœur disposé à l'écoute encore de ce temps-là, Seigneur mon Dieu. Nous te bénissons, nous te louons, nous te rendons grâce et à toi seul revient toute la gloire dans le nom de Jésus. Amen. Voilà, nous reprendrons dans 15 minutes avec tous les adhérents. Merci.